Bore da. Croeso gynnes i chi gyd i'r Tabernacl bore yma. Croeso hefyd i bawb sydd yn ymuno ni ar Zoom. Dau gyhoeddiad sydd gyda ni bore yma. Cyfarfod pnawn yma yn Tabernacl Porthcawl am 2 o'r gloch i drafod dyfodol ofalaeth a sut allwn arloesi a buddsoddi fel eglwys. Daeth y newyddion am angladd y diweddar Sybil Thomas oedd yn byw ym Mhen Coed. Bydd yr angladd dydd Mawrth nesaf, dydd Mawrth yn Nghapel Pen-y-bont Pen Coed am 2 o'r gloch. Rydym fel teulu y Tabernacl yn meddwl am Kevin a'r teulu yn ei profedigaeth. Gwasanaeth fel arfer Ddydd Sul nesaf am 9:45 gyda'r Dylan yn ein gwasanaethu. Gnewn y casgliad nawr, os gwelwch yn dda. O ddiw i tad efo dda sanctau i derbyn y cofio'n hyn i waith eglwys i. Ac wrth i derbyn y dadigon sydd ar unna yn ysgrifennu un modd, gan y bod yn gofyn hyn o'r enw yn y hiliant adwy Iesu Grist. Bore da, hyfryd iawn gael eich cwmni chi i gyd. Ac yn siŵr fel chi'n gweld ar y teitl ar sgrin, Gwyn eich byd ydy'r testun heddiw, sydd yn wahanol i Gwyn eich byd. Reit, da ni'n ei weld ar y breceth ar y mynydd, ond fyddwn ni'n edrych ar hynny yn fanylach nes ymlaen. Ond gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, sef ym rhif 805. 805. Rhoi mi nerth i wneud fy rhan, i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan a chynor thwyo'r tlawd. Ac yn y blaen, 805. Fyddaw yn darlleniad ni heddiw o'r Efengyl yn ôl Lyc ac i'r 6ed bennod
a nodau 17 i 26. Ac mae y rhan yma yn cael ei alw fel y bregaeth ar y tir gwastad yn ytrach na ar y mynydd. A os ddim gos da chi yn gyfarwydd ar rhan yma, ond mae rhan ohoni'n debyg iawn i'r Gweinidog. Ond gadwch i ni wrando ar yr adnodau yma. Aeth i lawr gyda hwy a sefyll ar dir gwastad, gyda thyrfa fawr o'i ddisgyblion a niferus o bobl o Jwdea, Gyfan a Jerusalem ac o arfordir Tyrus a Sidon, oedd wedi dod i wrando arno ac i'w iachau o'i clefydau. Roedd yr rhai a flinid gan ysbrydion aflan hefyd yn cael ei gwella, ac yr oedd yr holl dyrfan ceisio cyffwrdd ag ef, oherwydd oedd nerth yn mynd allan ohono ac yn iachau pawb. Yna cododd ef ei lygad ar ei ddisgyblion a dweud, "Gwenich byd chwir tlodion, oherwydd eiddo chwi yw teyrnas Dduw. Gwenich byd chwi sydd yn awr yn newynog, oherwydd cewch eich digoni. Gwenich byd chwi sydd yn awr yn wylo, oherwydd cewch chwerthin. Gwenich byd pan fydd pobl yn eich casau, yn eich ysgymuno a'ch gwaradwyddo, ac yn dirmygu eich enw fel peth drwg o achos mab y dyn. Byddwch lawen y dydd hwnnw a llamwch o orfoledd, oherwydd ystyriwch y mae eich gwobr yn fawr yn y nef, oherwydd felly'n union y gwnaeth ei hynafiaid i'r proffwydi. Ond gwau chwi'r cyfoethogion, oherwydd yr ydych wedi cael eich diddanwch. Gwau chwi sydd yn awr wedi'ch llenwi, oherwydd daw arnoch newyn. Gwau chwi sydd yn awr yn chwerthin, oherwydd cewch ofid a dagra. Gwau chwi pan fydd pawb yn eich canmol, oherwydd felly'n union y gwnaeth ei hynafiaid i'r gau broffwydi." Wel, diolch i Dduw am mi air ar yn cyfar ni bore yma. Mi wnawn ni barhau drwy ganu ym rhif 345, 345. O'r fath gyfaill ydy'r Iesu, ffrind ym mhob ystorom gref. O'r fath fraint yw mynd ar cyfan yn ein gweddi ato ef. O'r tangnefedd pyr a gollwn, o'r pryderon rym yn dwyn, am na cheisiwn fynd yn gyson ato ef i ddweud ein cwyn. Ac yn y blaen, 345. Sy'n dal yn ffyddlon, nid yn deimlwn mae anllid.
am ein gwendid, awn ar cwbl at Pwy sy'n teimlo yn drwmlwythog, o dan faich ei ogrwydd nos. Ar gyfer gweddi ni heddiw, da ni'n mynd i wneud chydig bach yn wahanol i'r arfer. Ac yng nghyd-destun y darlleniad ar Gwynfyda yn benodol felly, lle mae Iesu yn dweud y geiriau gwyn eich byd chwi'r tlodion, yn ewynog, y rhai sydd yn wylo. Ac hefyd wedyn yn rhoi rhybudd i'r rhai hynny sy'n mynd ar drail pawb arall felly. Dwi wedi casglu lluniau at ei gilydd heddiw i gyd-fynd gyda cerddoriaeth. Ac felly dwi am ofyn i chi i edrych am myfyrio ar y lluniau yma heddiw fel rhan o'n gweddi ni. Ac wedyn ni orffan gweld y weddi, gadwch chi ni aros yn y tywelwch am ychydig ac mi na i yn harwen ni mewn gweddi'r arglwydd. Felly gadwch chi ni fyfyrio a troi at yr arglwydd mewn gweddi.
arglwydd ti, wyddost, yr hyn sydd yn calonna a'n meddylia ni. O diolch bod ni'n gallu cyflwyno'n gweddia ger dyfrondi. Ond ni'n gwneud hynny drwy gydadrodd y weddi a ddysgodd yr arglwydd Iesu i ni drwy ddweud ein tad o'r hwnnw rwyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeiwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cynnes eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gen i ar y sgrin yn fan hyn rwan, mae genna fi gyfle i chi fel gynulleidfa i ymatab. Ac fe gafodd hon, dwi'n gwybod bod chi wedi gweld hwn o'r blaen gen i, ond gafodd y darlleniad yma i ddarllen yn ystod Oedfa Eisteddfod Cenedlaethol yn Llanrwst nôl yn 2019. Ac o'n i'n rhan o'r criw oedd yn trefnu hwnna, ac oedden ni'n edrych ar y gwynfyda'n benodol. Ond mae hwn chydig bach yn wahanol ac yn gosod y gwynfyda mewn ffordd gwahanol. Ac dwi'n credu mae yna gymaint o sôn am newyddion ffug y dyddiau yma hefyd. Mae hwn hyd yn oed yn fwy perthnasol y dyddiau yma. Felly dwi'n di rannu chi, reit? Oherwydd mae angen dau mater. So, na i ofyn, os newch chi'r pen yma, reit, i ddeud yr rhai sydd mewn gwyrdd, reit, so do wir, reit, a wedyn tasa chi yn ymatab drwy ddweud na ddo ddim. A rhai sydd yn y cefn, mi gewch chi ddewis pa un ydych chi eisiau, gewch chi las neu'n gwyrdd. Reit, ond y geiriau yn y bold ar y diwedd, mi fydden ni gyd yn deud gyda'n gilydd. Dywedodd Iesu gwyn i byd yr rhai sy'n gyfforddus, canis y mae Duw wedi dangos ffafr iddynt. Dywedodd Iesu gwyn i byd yr rhai sydd â chronfa bensiwn lawn, canis y mae Duw wedi dangos ffafr iddynt. Dywedodd Iesu bydd y cryf a'r grymus yn etifeddu'r ddeiar. Dywedodd Iesu gwyn i byd yr rhai sy'n ennill gan y byddant yn etifeddu popeth. Dywedodd Iesu peidiwch gwneud dim fydd yn tanseilio'r drefn presennol. Byddai gwneud hynny'n mynd yn groes i ewyllus Duw. Dywedodd Iesu, edrychwch ar ôl eich hunan, ac os oes unrhyw beth dros ben gyda chi, rhowch ddarn arian i'r tlawd. Ac i gyd efo'n gilydd. Dywedodd Iesu, gwyn i byd y tlodion, gwyn i byd rhai sy'n galaru. Dywedodd Iesu, gwyn i byd y rhai addfwyn, gwyn i byd y rhai trigarog. Dywedodd Iesu, gwyn i byd y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder. Diolch o galon i chi. Wel, gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu emyn 816. 816 yn cymbriodol iawn yn dod
at Emyn Tiwdor Davies yma'n hyn. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau lles gath Rhys ei stad, sy'n llusgo byw yng nghysgod bedd ac angain rhythu yn ei gwedd. Ac yn y blaen, 816. Mae'n testyn ni'n codi o'r Efengil yn ôl Lyc, ac mae'n siŵr pan da ni'n meddwl am gweinei'ch byd, mae'n siŵr bod nifer yn ni'n syth yn mynd i'r bregaeth ar y mynydd, lle roedd Iesu yn
yn traddodi'r bregaeth honno ac yn sôn am 8 bendith i gyd ynde. Ond yn Matthew, da ni'n cael darlleniad sydd yn debyg iawn lle mae'n cyflwyno bendith, reit? Ond mae'r darn yma'n benodol yn digwydd mewn lle gwahanol, lle mae Iesu ar dir gwastad, a mae'r testun yn mynd i'r ymdrech i ddeud hynna wrtha ni mewn gwirionedd. Ac mae yna wahaniaethau amlwg rhwng y ddau ohonyn nhw. Ac dwi am gychwyn drwy edrych ar y gwahaniaethau hynny. Dwi am gychwyn gyda edrych ar y gwahaniaethau yna. Y lleoliad yr un cyntaf. Y lleoliad. Mae un yn digwydd ar y mynydd, a mae'r llall yn digwydd ar dir gwastad. Mae Matthew yn disgrifio Iesu'n pregethu ar fynydd sydd yn symbol o ddatguddiad dwyfol mewn gwirionedd. Mae'n arwyddocaol iawn, yn wedig i'r genedl fysa'n cofio bobl fel Moses yn derbyn y gyfraith ar mynydd Sinai. Mae hwnna yn un ohonyn nhw. Ond mae Luc yn deud ni fod Iesu'n sefyll ar dir gwastad, sydd yn pwysleisio ei agosatrwydd at y bobl. Ac a'i rôl o fel gwaredwr sy'n cyfarfod â ni ble rydan ni. Mae'n symbolaidd iawn yn y ffordd mae Iesu yn dod at y bobl yn hynny o beth. Wbeth arall sydd yn wahanol rhwng y darlleniadau ydy, chi'n gwybod bod y bendithion da ni'n ei gael, dyna di'r gwynfyda, mae yna 8 bendith yno, gwyn i byd y tlodion yn yr ysbryd, ynde? Y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, da ni'n gyfarwydd ar geiriau yma. Ond yn Luc, 4 yn unig da ni yn gael, ond mae yna 4 gwau hefyd yma. Ac be di gwau wow yn y Saesneg, ynddo? Reit, wow ydi o yn y Saesneg, sydd yn golygu galar neu phoen, ond yn yr ystyr yma yn rhybydd, ynddo? Yn rhybyddion felly bydd dioddefaint yn dod. Ac byddwn yn edrych yn fanylach ar hynny nes ymlaen. Ond mae Luc yn pwysleisio reality cymdeithasol hefyd yn y darn yma. Lle mae'n dweud, gwyn eich byd chwi sy'n dlawd, sydd yn llwgu y rwan, ynddo? Reit? A gwyn eich byd chi sy'n dlawd, sydd yn llwgu y rwan, a gwau chi sy'n gyfoethog, sydd yn llawn y nawr, ynddo? A mae hyn yn dangos pryder Iesu am gyfiawnder cymdeithasol a gwrthdroi gwerthoedd y byd sydd yma yn ogystal. Rhywbeth arall hefyd sydd yn nodiadol, sydd yn wahanol am y darlleniadau, ydy bod yna bwyslais gwahanol i'r darlleniadau. Mae Matthew yn pwysleisio trawsnewid ysbrydol, trawsnewid mewnol, tlodi yn yr ysbryd, newyn am gyfiawnder, tra bod fersiwn Luc yn siarad am dlodi a dioddefaint gwirioneddol. Reit? A mae hefyd yn cynnwys rhybuddion uniongyrchol i'r cyfoethog. Ond hefyd, ydych chi'n gwybod yr agosatrwydd yna, ffordd mae Iesu yn dweud o gwyn eich byd. Gwyn eich byd chi, yn ytrach na gwyn ei byd. Mae'n siarad yn uniongyrchol, mae'n bersonol. Dwi'n gwybod os ydych chi'n dda iawn y mathemateg yn yr ysgol. Ydych chi? O'na rhywun yn dysgu mathemateg yn yr ysgol? O, na ni, wrth gwrs, mena. Wbeth o'n i methu gael yn yr ysgol o hyd, oedd algebra. Reit? So rhywun yn dallt algebra yma? Dwi'n gwybod bod yna un. Ond, da chi'n, na ni, David, Stanford hefyd, wrth gwrs. Ia, o'n i methu dallt algebra, reit? Ac oedd yr athrawes wastad oedd hi'n dysgu o'r blaen, reit? Ac oedd hi'n egluro'r algebra i ni, ac
wythnosa mynd a fi'n dal methu gael y peth yn iawn de. Wythnosa yn mynd, hyd nes i'r athrawes dweud, wel, ti di weld fi amser cinio a gai drwy'r peth efo ti. Reit? Ac wrth i mi ddod i fewn, ati hi, ac yr athrawes yn mynd drwy pob cam ac yn egluro mewn ffordd gwahanol, nes i ddechrau deall o. Reit? O'n i'n iawn wedyn, oedd yr agosathrwydd yna a'r egluro fe mewn chydig bach mewn ffordd gwahanol yn help i fi allu gwneud algebra. Dwi wedi gwneud algebra wedyn, reit? Ond mi oedd o yn help mawr i mi. Yr agosathrwydd personol yna yn gwneud gwahaniaeth i ddysgu mewn dosbarth llawn o bobl. Ac mewn ffordd, mae hwnna'n wir am Iesu, reit? Dwi'n dweud bod Iesu'n gwneud algebra, reit? Ond yr agosathrwydd yna yn dod at yr unigolyn yn gweld, yn gweld anghenion pob un ac yn gofyn am bendith ar pob un ohonyn nhw. Dych god, pam ddwedodd Iesu, pam anerchodd Iesu y geiriau hyn, doedden nhw ddim y rhai roedd bobl wedi ddisgwyl. Oedd o'n wahanol i'r hyn roedd bobl wedi ddisgwyl mewn gwirionedd. Ac mewn ffordd, y pwynt cyntaf sgen i fi fan hyn ydy bod wedi troi y byd ben i weired. Bod wedi troi y byd ben i weired. A mes sy'n cyhoeddi cyfres o fendithion i'r gwynfyda fan hyn. A na i ddarllen o eto. Gwyn eich byd chwi'r tlodion oherwydd eiddo chwi yw teyrnas Dduw. Gwyn eich byd chwi sydd yn awr yn ewynog oherwydd cewch eich digoni. Gwyn eich byd chwi sydd yn awr yn wylo oherwydd cewch chwerthin. A gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich casau, yn eich ysgymuno a'ch gwaradwyddo ac yn dirmygu eich henw fel peth drwg o achos mab y dyn. Mi all hwnna swnio'n od i'r glist gall. Mae'n swnio'n od i'r glist. Sut gall tlodi newyn a dioddefaint fod yn fendith ynddo? Mae'n gallu swnio'n od i'r glist. Ond mae Iesu'n troi'r drefn arferol ben i weired. Oherwydd i nifer roedd cyfoeth yn y cyfnod yna. Oedd cyfoeth yn gallu bod yn arwydd o fendith Duw. Ond mae Iesu'n dweud mae'r rhai sydd yn dlawd sy'n eiddo teyrnas Dduw ynddo. Gwyn eich byd chwi sy'n dlawd, mae'n dweud gyntaf. A mae Matthew yn dweud y tlodion yn yr ysbryd, dyna di'r bregeth ar y mynydd. Ond mae Luc yn fwy plaen ac yn uniongyrchol trwy ddweud y tlodion, y corfforol a'r ysbrydol yn un ynddo. A mae Duw ar ochr y tlawd nid oherwydd bod tlodi ei hun yn dda, ond oherwydd bod cyfiawnder Duw yn ymwneud ag adfer y gorthrymedig. A mae hyn yn adlais o gân Mair. Os ydych chi'n cofio cân Mair yn y bennod gyntaf yn Luc, y rhai newynog a lanwodd efe a phethau da, ac efe anfonodd ymaith y rhai golidog yn weigion ynddo. Ac yna gwyn eich byd chwi sydd yn awr yn newynog. Mae Iesu'n siarad am y rhai sydd yn newynog go iawn. A mae'n cynnal, da ni'n gwybod yn hanes Gweinidogaeth Iesu, mae'n cynnal torfeidd newynog drwy roi'r hyn sydd ei angen arnyn nhw, yr ysbrydol a'r hyn sydd yn gorfforol felly, pan mae o'n porthu'r 5,000 enghraifft. Mae o'n rhoi'r hyn sydd ei angen arnyn nhw. Ond mae hefyd yn siarad am y rhai sydd yn newynu am gyfiawnder. Matthew 6 yn deud yn dydy, ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ac fe roddir y pethau hyn i chwi hefyd. A mae hefyd yn sôn am y rhai sydd yn wylo.
Mae Iesu ei hun yn wylo yn dydi, yn crio. Ac hynny wrth fedd Lazarus ei hun, ond mae hefyd yn dod ar atgyfodiad. Gwynnych byd chwi sy'n cael eich herlyd ynde. A mae Iesu'n dweud bod erlyd yn arwydd o ffyddlondeb nid methiant, a bydd proffwydi cyfiawn yn dioddef yn yr un modd. Wrth feddwl am gymunedau gwahanol o amgylch y byd, am wledydd heddiw sydd yn newynu yn dlawd, yn wylo, yn crio, yn cael ei herlyd. Da ni'n meddwl yn dydan am wledydd sydd mewn rhyfel fel Gaza, a Palestina, Yemen, Wrocrain. Ac o'n i'n sôn yn y coenonia dwi'n credu y bore yma bod dros y penwythnos felly mae sôn am gael byddin Ewropeaidd felly ynde. Ac mae weld fel tasa'r byd yn parhau ac yn mynd mlaen i filitareiddio hyd yn oed yn fwy. Lle mae sôn am sgwrs am heddwch felly yn mynd yn bellach ac yn bellach ar y silff felly. Da ni'n meddwl hefyd am wledydd lle mae newyn mawr, sef Sudan a Haiti, Malawi, Mali, Mozambique. Ac mae'r ystradegau diweddar yn deud bod dros biliwn o bobl ar draws y byd ar llai na pint. Llai na pint y dydd ynde. Biliwn o bobl. Heb sôn am y rhai wedyn mae newid hinsawdd yn effeithio arnyn nhw. Dych chi'n gwybod faint o boblogaeth y byd? Mae newid hinsawdd yn effeithio'n uniongyrchol a'i bywydau nhw. 3.6 biliwn o bobl. 3.6 biliwn o bobl. Nifer yn ynysoedd y Pasiffic, ond ar yr arfordiroedd yn Affrica, llefydd fel Bangladesh, 3.6 biliwn o bobl yn perygl cynyddol o newid hinsawdd. Am bobl fel hyn, mae Iesu'n sôn amdanyn nhw pam mae'n dweud gwynnych byd chi sydd yn wylo. Ynde. Mae Iesu'n addo na fydd dagra yn para am byth. Os erys dagra gyda'r hwyr, daw llawenydd yn y bora. Medda Salm 30. Ynde. Ac yna y rhybuddion hefyd, yr ochr arall i'r geiniog. Reit? Mae'n union fel darn o geiniog. Da chi'n gweld yr ochr arall. Y rhybuddion sydd gan Iesu wedyn. Ond gwaith wir cyfoethogion oherwydd yr ydych chi'n cael eich da chi wedi cael eich diddanwch. Gwaith chwi sydd yn awr wedi eich llenwi oherwydd daw arnoch newyn. Gwaith chwi sydd yn awr yn chwerthin oherwydd cewch ofid a dagra. Ac, os gymrwn ni'r un cynta, yr enghraifft, reit, gwaith chwi sy'n gyfoethog. Dydy Iesu ddim yn condemnio cyfoeth ei hun, reit? Ond y diogelwch ffug y mae o'n ei roi, ynde? Hynny ydy, rhai sydd yn gyfoethog, yndi, mae nhw'n derbyn cysur ar hyn o bryd, ond rhywbeth dros dro yn unig ydy hyn, ynde? Fel dywed Paul yn gyntaf Timotheus, gwraidd pob drwg i'w cariad at arian, ynde? A mae cyfoeth yn beryglus os yw ni'n gallu ni i'r anghenion o'n cwmpas ni. Ac does dim angen i ni fynd yn bell iawn o'r newyddion i weld y person cyfoethoca yn y byd, ynde? Elon Musk. Reit, sydd â 400 biliwn yn ei enw. Reit, 400 biliwn yn ei enw o ddoleri. I gyd fynd ar ystradegau nesaf yma. Reit, Oxfam a mudiadau eraill, reit?
mwyn dod â newyn eithafol, newyn eithafol rwan, i ben yn y byd, mae angen 37 biliwn o ddoleri am y 5 mlynedd nesaf. Sef 185 biliwn. I ddod â newyn eithafol i ben. Fy na ddal newyn, ond gallwn ni gael gwarad o newyn eithafol am y pris yna yn ôl Oxfam a ystadegau eraill hefyd. Ac wrth gymaru hwnna 400 biliwn, wel 37% ydy hwnna. Os dwi'n edrych ar bobl sydd wedi dysgu mathemateg wan i weld os dwi wedi gwneud o'n iawn. Ond ia, 37% o'r gyfoeth y fan anda. Hefyd yn mynd ymlaen wedyn i ddeu gwaith chwi sydd yn chwerthin yn awr. A nid yw hyn yn erbyn llawenydd, ond yn erbyn y rhai sy'n chwerthin ar drael eraill, ynde. Chwerthin ar drael eraill. A mae'r byd yn fel tasa fo'n gwobrio trais a gormes. Ond mae Iesu'n deud bod llawenydd o'r fath yn darfod. Yn darfod. Gwaith chi pan fo pawb yn eich canmol. Hwn yn yr un peth. Roedd y gau broffwydi yn boblogaidd oherwydd ei bod yn dweud yr hyn oedd pobl eisiau glywed. Ydyn ni'n bobl sydd yn hoffi clywed y pethau sydd yn gwneud i ni deimlo'n gysurus, yn hytrach na'r hyn sydd yn anodd i ni glywed. Ond y gwir yn aml iawn ydy allan ni ddim gael gormod o siwgr. Mae Iesu'n yn galw ni wedi chwilio am glod dynol neu daearol, ond i fod yn ffyddlon i Dduw. Ac yn y darn hwn, mae Iesu'n rhybuddio rhai sy'n ymddiried mewn cyfoeth, cysur ac enw da ymhlith pobl ar bywyd daearol yn hytrach nag yn yw. A mae'r byd yn ystyried cyfoeth a chanmoliaeth fel arwyddion o lwyddiant, ond mae Iesu'n yn atgoffa bod y pethau hyn dros dro yn unig. Gall y rhai sy'n dibynnu arnw ddod o hyd iddynt eu hunan wedyn yn wag yn ysbrydol yn y diwedd. Ond daw gwir fendith o geisio teyrnas Dduw. Nid gwobrio daearol, a nid gwobra daearol, ond yn lle dilyn cyfoeth neu gymeredwiaeth, rydym yn cael yn galw i fyw gyda gostyngeidrwydd heilioni a ffydd. Ble mae'n trysor, ynde. Ac yna yn drydydd, beth mae hyn yn ei olygu i ni heddiw? Be mae'n ei olygu i ni heddiw? Lle yda ni yn y stori yma, ynde? Ydyn ni'n ceisio cyfiawnder i gwrthrymidig, neu ydyn ni'n gaeth i'n cysur yn hunan? Ydyn ni'n parod i sefyll gyda'r rhai sy'n cael ei herlyd, neu ydyn ni'n ceisio canmoliaeth y byd? Oedd diwynydd Gatholig oedd o Peru, Gustavo Guterres. Ac mi oedd diwynydd yma yn boblogaidd iawn am ei ddiwynyddiaeth rhyddhad, sef liberation theology. A dyma be mae o'n ei ddeud, a dwi'n meddiwch i fi bod o'n y Saesneg. God's love is universal, but he has a preferential option for the poor. Felly mae Iesu'n rhoi dewis y ddwy ochr i'r geiniog. A'i ochr y tlawd yn ewynog ar gorthromedig y byddwn ni'n yn ei ddewis, neu a fyddwn yn caledyn calonna rhag galwad at gyfiawnder. Mae teyrnas Dduw yn gweithredu ar lefel gwastad. Nid uwch ben y gwan, ond ochr yn ochr a hwy. Mwyn i enw. Amen. Mae gadwch i ni droi at emyn rhif 846, 846, ac yn briodol iawn yn fan hyn, cofia'r byd o feddyg da, a'i flinderau, tyrd
yn glau a llwyr iach a ei ddoluriau. Cod y bobloedd ar eu traed i thwasnaethu, ti a'i prynais drwy dy waed, dirion Iesu. Ac yn y blaen, 846. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fydd gyda chi o'i. Amen.